Chanin's go duine san bith a bheith smúneach obair an na scoláirich stíalaribh. Is mise Daniel Gorstan ha mi gopair an na bunscoil Gaelic Force 3 as a scoláirich. Han scoláirich acinne an na bunscoil Gaelic Force 3 go maith trang. Sé áte fíormheathan son bhí gopair an agus a bhí Cuideachd. Ha sin go maith fasc mar skipa ag sa stolim sin, is stolim bhí gopair cóirí inmhíh eile a géirí Gaelic an Bhrosnachaidh Cuideachd. Is mise Tràth-bhliadhnaichean agus ha mi gopair ag bunscoil Force 3 an san scoláirich. Ha mi Ionnsachadh Tràth a gopair an san scoláirich agus ag Gach Diluain eadar-dhealaichte. An na duine leis bhil sin a gopair, lan spórs agus fiala. Ha airson mar a ha mi hain go maith measal h-Alba na haring, agus ha lan diaachgin nach bích ag duine san bith eile. Yn ryd as mwyr sé, gyda mi fhaighinn, gyda mi ddíanamh deafar mór o Gaelic le bhí gopair ans na Prìomh Film. Smes seoir meach gómis agus sé neach clachgi Cùram-chloinne hanam neo teacher scoláirich agus ha mi gopair an an scoláirich bheile góin an an Glasgow. Chanins go bhfuil má bheithise athrathag agus go bhfuil gach lá na gúlan an dói bheith agus a tocail má bheisneach agus go bhfuil mi ferracin go bhfuil coirsnach gacham Jimmy Killorum nach ró acham ronna seo bhálinn dogan is an bia. Thug mi go ró bearn ann a thuh suíochín fearm fud clán Gaelic Ionnsachadh go nádara agus saon ronna sin a hánig ní gan na híran tratha. A thula fach go lúr a chanas páiste how ferracin go bhfuil cuirí se coirsnach sin. Gachaigh sin a thula cael gása, bhálinn dogan is an bia. An san obair seo chaníal 10 lá colach na chéile. Is mise eile nicht geliasa agus ha mi a gopair mar neach Cuideachd Cùram-chloinne le Tràth-bhliadhnaichean. Ha társ tocail bhórgá a bhí fhaighinn Gaelic a chlán a fás thula go lá. Ha mi fhaighinn an misneach ag na chlán a fás a thula lá. Is a mi smúneach ma ha uideachad dan sa Gaelic go raibh Joe gríoch go hamgút. Nuair a háisigh mi a dríoch seo go rá eolas acham le bhí gopair cóirí chlán étar 3 cuaig. Ach nuair a ha gopair seo han eolas sin na tían agus ha féin teich Cuideachd. Ma ha uideachad sa Gaelic agus ha cartarút a bhí a gopair le chlán óige bhálinn an dríoch seo go mór. How clúicht is a chlam, fat a lá. How brúing agus haus feighinn a chlam mar sin tóiseacha de se chanan acasa. Agus hat ddíadach míormhalach mar a hat a tócail le ganan. Is mise marí faran, ha mis gopair an na scoláidí Kilvarnach, scoláidí na Cuideachd. Ha mi de bhí am son siaplianna agus hatteach a córta an go maith. Hat dúchad béarla Ionnsachadh. Agus haus a canta dhéha halaniste agus canan é lecha bhaniste. Ha sin ddíadach a ddíadach míormhalach. Sé a chlam a dúirt mise stoi ó thulamata. Géadaí son sinna stoi seo chaine leitadh. Sé a rúta séar a ring mise. Mar a bh micrá ha mise géadaí ó thulamata agus chaine grá neacham sa bhla stoi. Ha a mise coid a rúirt a chlam maichcin, ha mi coid a rúirt fiosrachaidh dó Ionnsachadh, ha mi coid a rúirt Gaelic a sin dó chud a stoi a chluisteach a lá sin. Agus sin rúta ha mise géadaí son ó thulamata, agus ha mise déanamh dífa leis a chláán.